Feria tertia infra hebdomadam duode trigesimam per annum. Salve fratres, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore, cum loqueretur Iesus, rogavit illum cuidam fariseus ut prandere da putse ed ingresus recubuit. Fariseus autem videns miratus est quod non baptizatus esse ante prandium Et ai Dominus ad illum Nunc vos Farisei quod de foris est calicis et catini mundatis quod autem intus est vestrum plenum est rapina et iniquitate Stulti non ne fecit quod de foris est et iam id quod de intus est fecit Veruntamem, que insunt eleemosinam, ed ecce sunt vobis. Domini. En aquel tiempo, cuando Jesús terminó de hablar, un fariseo lo invitó a comer a su casa. Él entró y se puso a la mesa. Como el fariseo se sorprendió al ver que no se lavaba las manos antes de comer. El Señor le dijo, vosotros los fariseos limpiáis por fuera la copa y el plato, mientras por dentro rebosáis de robos y maldades. Necios, el que hizo lo de fuera no hizo también lo de dentro. Dad limosna de lo de dentro y lo tendréis limpio todo. Palabra del Señor. eis el zon de anepesen. Ho de farisaios, idon e zaumasen, ho u proton e baptiste protu aristu. Ei pende ho curios pros nun jimeis hoi farisaioi to exocen tu poteriu, cai tu pina cazaritzete, to de exocen jimon, gemei jarpagues cai ponerías. afrones, uho poiesas to exozen, cai to exozen e poiesen, plenta enonta dote eleemosunien, caidu, panta catharahumen estin. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Octobos videre cito.